Tuñí uggúa sura zanor, íbar muúntu, tuáñr muúntu honó moloi sábe zodi sura íbar golot foredde óile gúrai gúrai suar maro, íba endilla no, din Islamor ulda kiyá gorór buli hoiyóre. Ze óbok goi íba, íba ze óbok goi. Íte lesottí forok goi, agattí forok goi, tuáñr muúntu fol golot foijjé. Mosoitor mazé ebbere mimborot boiyóre íte golot forer, tuñí intú lota mari cúru gorí do. E golot foror uzu gorí for. Tuñí Alhamdur alem. Alhamdur mufti tuñí. Alhamdu Córif maáni motolob loi beggún tuáñtte aiyé de, tuñí Alhamdur mufti. Toi jamatot zo, héçe tuñí Tabbat Yada foijjonto cíki aiyó na. Tabbat Yada foijjonto zodi tuñí cíki aiyó de óile, tuñí sura sairgúa nomás forite lage de hétolla, héddur foijjonto cíki aile héçe bútore hone kiyé golot forer honó moloi sábe. Uggúa moloi sáb fúrai giyé duniyaittú giyé, Kul Huwallat baziyóre atki giyé, nuaiyé ar mumikká, Tabbat Yada bazi atki giyé, nuaiyé mumikká. Aiyé, íbare yían uite duwa foijjó, foitto no de duwa. Íbare Allah jazakallah khair. Ze bái óiye message diyo. Uite duwa foijjó, foitto no de, uite duwa Kari Abdul Basit Misiror. Eçe golar mazé thaiyó diye, ó duware kengori foijjé. Firi, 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 auzubillah, bismillah buli firi, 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 firi. Yían ekkán azab. Duniyar, etó duniyar maincór muúntu beizzoti ónor ekkán azab. Íte yó endilla óiye de. Te tálla tuñí yíanoré buzíyoré Tabbat Yada foijjonto yíanoré mukammal gorí rakó, tuáñr muúntu hone kiyé muftigiri kolai no faribá. Zorurot nai, tuñí kosúr no goríba. Iín kiyá laikkó? Iín zoruroti cizoré dase hoidde. Te kissú maincé hoidde gada, goru, íte iín zane de no, honnín, iín. Hone kiyé Kuran íbare tofsir gorí diye, yíantu ekkán, uántu ekkán, uántu ekkán lekí rakí, Kuran ayat lekí rakí, mazottí mazottí muramujja gorí gorí matha mari, matha mari, mazottí horot di lekí rakí, íte yíantu íte hoiye fán gorí óre lekí der, forer. Endilla manúic beci. Kiyá? Kuranore Arkanor mazé moloi sáb ókkole buijjé hoilé, Arkanor mazé noóile Kulahale tinnúa moloi sábe buijjé. Ítara yá adana buijjé de, hone kiyé de Kuran guñça buijjé buli óre hoi faribó. Héndilla de manúic beci hom dahá zar Kuranor mani, zeto oto noiya. Zeto oto noiya. Hoda uggúa honte aiyér niki no? Aiyér de zobanar manúic ine Kuranore advance buzedde, extra buzedde, Kuranore advance buzedde. Uggúa beçire tin bar sari uddá sara nor. Añára eçeka talak uggúa diye, hoder asar fua mazottú giyé ne, hazattú giyé, 500 tiya dile neka kobul, 200 tiya dile neka kobul nai. In 2024-or foila dinor hotá hoidde. Buzí farónni? Te en hoódde óile tuñí yíanoré kucíc goró, foóñse neçe elóm. Buzí faijjó né? Te íte fonná no goré, uitattu kissú, ítattu kissú, ítattu kissú, dola gorí e goru íte, gada, goru, gada, bolod, candal, íine. Ziíne niki Arkanor mazé cisiba jayes nai. Duniyar alem beggúnottí fotuwa diya foribó en hoór. Añárar ítarar hotá manilé na. Uggúa candalor hotá tuáñra maniba né? Candal ekkán hamot aiyé dé, ki hoi faro né? Mucá hoór diya. Candal hoódde cisiba Rohingya hotá loiyóre mili. Montekor hotá hoódde diya. Candal hoódde cisiba Rohingya hotá loi mili. Ceñçe cuñçe ikká tikká eriya candal. Sirif zaga cáhawotor dhake hamot aiyé dé candal hoódde íba. Étellai candal en hoódde cáhawotor dhake bazare yó mazé sole dé candal íba. Íba telot di melot di háile cáhawot bare. Ettoran ham. Íte uggúa héndilla candal. Mane, íte hotá iín hoilé, héndilla candal zodi 100, 200, 500, 2000, 200, 10,000, 90,000 hoódde óile uddá añára no manim. Ibare kiyá? Candal. What is this? Candal. This is very bad candal. Añárattú no laibo.